Borgarstjórin sjáði ekki sér að þið skulle hafa en að nutja til að þið skulle hafa ná sem jöll. Hvað haldar þið um það? Jú, það er orðið gott. Það. Já, vissið jú? Já, það er aldrei sem skal. Olufa og Alisa hafa haft útrátt og í bylginni. Nú þær að við aftur í skóla og her glíast bötninni æsni að sumjuhöllin af við. Hvis ég nú sér þær að þið hafa en borgarstjóra som sér að nú skóla Rúnafsingar hafa eina sumjuhöll. Hvað sér þú svo? Så jag sagt att det blir gott. Jag hälter att jag är fantastiskt. Jag är glad. Dammar du att simma? Ja. Varför du att simma att du inte kan simma här i Rúnavík? Så får jag åka till att skala eller toften. Hej, du färger någon simma här eller visar du hemöllagan här i Rúnavík? Ja, det är jag. Jag simmar här till dammar då. Og i skolan får jeg vite at hos de unge svimmehøllhavet, så hever et svimmefelle været i Rúnavík og i Nekvar, svimmefelle i Neptun. Hvorfor er det svimmefelle i heimen, sier du? Ja, hvorfor er det svimmefelle i heimen, ja. Men det er alle du der gjør noe vidt. Det skriver jeg klakksikken, jeg fælst ikke gjør. Å ja, ok. Men du er alle så fosser at svimmefelle i Neptun ikke langer skal være landsens torreste svimmefelle. Ja, det skal jeg også gjøre genka. Og allmyndelig ytla om så at man ikke megnar at telva hendan svimmingarhylen oppa plås. Her så fyrir, tog i allar æstøver til at det veri verilag jo såløysnar at man helst kan svimja ui hono langko ui januarmana ui 2020. Rúnavíkar kommuna hefur gjørst enn að tutsjó ára uilu og atlan við nøkrun húsgóttun til þær politikarar som vera valdur á kommunuvelnun í hest að teka stöfu til. Innan fyrir að tutsjó ára skæ og innan fyrir marsju på enn á álökning pláss fyrir að lena millun 300 trus og 420 miljónur krónur til uilöfur, sigur borgarstjórin. Ui ta kabalna hefur við sett ein simmingaril við hálf trus miljónum. Og vi setta en halva miljon av i 2016 för att stretcha kjølen, og så en miljon i 2016, og så det som etter av 50 miljoner i 2018, 2019 og 2020. Det tog å si at hyleren kan være livet i januar måned i 2020. Hvordan lenge skal hyleren være? Skal den være 25 eller 50? 50, det er alt. Men det gjør det ikke, ja. Det var noe før i halvt, vet du? Ja. Ja. Det som først og fremst ligger i malen at få en svimmingarhyl eller få en svimmingardepel til folket i kommunen og ikke endelig til en kappingarhyl. Jeg har nær sagt at atlan i Østrøyden at få en kappingarhyl oppe standa, så halte jeg at det er mal for alle kommuner i Østrøyden å takke seg sammen om. Så løsner at kappingarfolkene og svimmingene hava tann møvelagan og i medan folkene hever henda møvelagan så løsner som besøkjala ærestan i landet.